eagles flying overhead. And I was down in the sand. 보여드릴까요? Little crabs walking over us. 배워요. And we were together just like lovers should have been. Like the changing tides, you have changed your mind. Now you are no longer mine. Last summer you were holding my hand. 오늘의 식단. 닭가슴살이 엄청 자르는데도 부드럽고 맛있겠죠? 초점이 안 잡혀. 저 머리, 앞머리 조금 자르려고요. 치약에다 걸쳐놔가지고 약간 삐뚤게 보이는 점 죄송합니다. 저 여기 대왕 흰머리 있어요. 여기 대왕 흰머리. 멋있다. 제가 가르마가 제대로 되어 있지 않아가지고 이 정도에서 이만큼 자를 거니까 조금만. 잘랐다. 아니 어디서 자꾸 긴 머리가 나오는 거야? 달고나요. 네모 모양. 금도 뿌려 있어. 이건 초콜릿 같은데? 아 뭐야 반밖에 없잖아. 잘 먹어봐. 옥수수 알갱이 싫어 진짜. 없어? 여기 있는데? 여기 먹어봐. 어? 옥수수? Actually love this microphone more than the Rode Wireless Go 2 microphone system to use with your camera. I think when paired with the GoPro, this is now the ultimate. 일발에서 새로운 틴트 나왔길래 요거 2개 샀는데 둘 다 아주 잘 쓰고 있어요. 지금은 7호 체리를 바르고 갈 겁니다. 이게 약간 글로시한 틴트인데도 끈적끈적거리는 게 없다고 해야 되나? 그리고 색깔도 마음에 들어요. 준비 끝! 근데 오늘 약간 날씨 흐리고 비 올 것 같아요. 나 오늘 자전거 타러 가는 건데. 홈스 매장에 왔어요. 횡단보도가 그런 거야?
레고가 없어 지금. 얼른 까만색 색깔. 아이 경사 무슨 일이냐? 너무 힘들어. 저기 있는 다운타운을 갈 거예요. 지난번에 신사동에 갔다가 못 간 곳. 좋다. 진짜 바삭바삭해. 한남대교 여기 건너갈 거예요. 와 멋있다. 여기 자전거 탑승 금지라고 적혀있어요. 자전거 미리 탔으면 아주 짐작만 됐을 뻔했어요. 근데 진짜 멋있다. 보여드릴까요? 배 와요. 밑으로 자전거 타도 되게 좋았겠다. 맨발로 신고 나갔거든요. 근데 이 뒤에 물집 잡힌 거예요. 쓸려가지고. 그래서 엄마가 다이소에서 덧신을 사주셨거든요. 안 산다고 했더니 그냥 사라고 막 해가지고 그 덧신이 이렇게 뭐야 탄 거야 이렇게? 아니지 아직. 그래서 이렇게 올라왔는데 좀 웃긴데 그냥 이렇게 신었어요. 발바닥은 진짜 편한데.
자전거 빌려서 다시 여기 공원 안까지 들어왔어요. 이제 타고 갈 건데 음악 들으는 거랑 가방도 내려놓고. 한국 반복. 자전거를 찾아. I like that nervous look on your face when you're starting to think that you're talking too much. I like how we just met and I'm not even slightly afraid to be opening up. I like that we've been sitting here, hands moving around the clock, and I still can't get enough. No, I can't get enough. You look in my eyes and I already hope this lasts. Trying hard not to jump, not to move too fast. But we could go all in. We could be in love by the end of the night. Sitting here talking, kissing your lips and I'm coming alive. Or we could start running, make a list of ways that the time just isn't right. Or we could go all in. 잠깐 쉴 수 있는 Yeah, we could be in love by the end of the night. By the end of the night. I like the way you're holding me close. I'm trapped around my waist like you've done it all your life. I like the way it feels to have you running. 반납하려면 한 5분 뒤엔 출발해야 돼가지고 조금만 있다가 바로 가려고요. Staying safe at home. These days you've been left alone.
걸어왔어요. Time to stop this fight.